Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, barangay officials kang Naga nakaresibi ng 3,000 pesos na social assistance hali sa gobyerno nasyonal. Lalaki nagkalot para maghanap subot ng kayamanan sa Sangay Camarines Sur. Natambunan ng daga, gadan. Barangay Chapel sa Limanan Camarines Sur, kinakanin kalayo. Second Annual Short Film Festival kang Depeda Naga College Foundation naging matrayumpo. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kumbinsido sa mga planong nakalatag sa siyudad ng Naga, kahagadan na maideklara bilang Special Economic Zone ang sarong lugar sa barangay kang Naga na ipaabot na sa kaaraman kang presidente. Aramon taman ang kumpletong detalles ken sa report ni Melvin Machado. Ini ang naging reaksyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. mientras nakaulay si Naga City Mayor Nelson Legacion durante kang sa pagbisita sa siyudad kang Naga kang nakalihis na simana para sa groundbreaking ceremony kang housing project kang gobyerno nasyonal sa Balatas New Development Area. Nag-thumbs up ang Presidente, sinahilingan man ni sobrang kaugmahan ang alkalde. Susu sa alkalde, pinag-apresyar asin kumbinsido kay ang Presidente sa mga pinagigibo kang lokal na gobyerno kang Naga. Kan binabalikan ko po si pangyayari, may kinaaraman po sa pagka-impress po niya sa ginigibo tadigdi sa tuya pong syudad. Nagiginomduman ko po na pigpahiling ko po sa iya itong new area development plan sa Balatas. Sa estado kang Special Economic Zone sa Barangay Carolina, nahagad kang lokal na gobyerno kang Naga na maikdeklara kang presidente siring sa ibang application hali sa ibang lugar. Mayo pa man subot na pipirmahan si Presidente Bongbong Marcos. From the Office of the President na so far, mayo pa man pinipirmahan. Maski si iba na nag-apply for the declaration of certain areas as a special economic zone. Sa pagkakaaram ko, 5 na po ang pending sa iyang opisina. Samantalang garo igwapang 8 na yaon sa Department of Trade and Industry. So kumbaga si sa tuyang application nakaabante na. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, madepende sa bilang kan mga gustong mag-avail kan housing project ang gobyerno nasyonal digdi sa siyudad ng Naga ang bilang kan ipapatugdok na building sa Balatas New Development Area as in iba pang lugar kan siyudad. Susog kay Mayor Nelson Legacion kung kadikit man da subuot ang ma-avail kang nasabing paharong dahil kaipuhan dakol ang ipapatugdok na condominium housing unit sa siyudad. Hulita ini masasayang. Alagad kumpiyansa ang lokal na gobyerno kang Naga na dakol ang ma-avail kan nasabing proyekto digdi sa siyudad ng Naga. And likewise, kaipuhan din malinaw sa satuya sinumero kan mga ma-avail as in ma-qualify. Takong ang minamautang ngaya 10,000 pero si ma-qualify man lang 5,000 or 6,000, di yun lang ito ang ipapatugdok. Diba? Tamasasayang po. Maski sabihin pa na 50,000 pero kung aplikante diit man lang mayong dahilan para magpatugdok as many. So itong tama lang. Sa kasumpay na bareta, pinaghiras ni Mayor Nelson Legacion sa gabos na empleyado kan lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga na nag-atender sa flag raising ceremony kan sumagong aga ang positibong obserbasyon na pinag-post kang sarong individual sa social media. Mapadapit sa Maricas asin sistematikong paglakaw kang sayang papeles sa City Hall. Hagad ni Mayor Nelson Legacion na ipagpadago sana ang marhay na serbisyo publiko kan mga empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga. In that small city, good governance is not just a concept. People experience it. So congratulations po sa Tuya Gabos. Kasunod po kayan siyempre si mga magagayon na feedback. So keep it up guys.
kaipuhan na permisa ng maray ang padalagan kan sa tuya pong syudad. Padagos pa sa mga bareta, mga opisyales kan 27 barangay kang Naga nakaresibinin social assistance hali sa gobyerno nasyonal. Detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. 189 na barangay kagawad asin 27 na punong barangay, barangay secretary, barangay treasurer asin sangguniang kabataan chairman kang siyudad kang Naga ang nakaresibingo niya na aldaw ning tig 3,000 pesos o kabilugan na 891,000 pesos na social assistance fund hali sa gobyerno nasyonal. Pagkatapos na kang flag raising ceremony kasubagong aga, tulos nagpila ang mga opisyal kang barangay sa People's Hall kang City Hall. Kaipuan sa na magpahiling ng valid ID asin oath of office bilang patunay na sinda opisyal kan barangay. Para kay barangay treasurer Joel Sapusaw kang barangay Kararayan, ang 3,000 pesos na sedang naresibi ang makakatabang nasa sa indang pamilya. Para kay punong barangay Corazon Peñaflor kan barangay Kalawag, dakulang tabang na ini sa pamilya ka mga opisyal kan barangay. Huli ta ma-eleksyon na, pwede naman subutin ng pantabang sa mga konstituentes na nagdudulok sa sainda. Siyempre po, pwede naman po ining panggastos sa pamilya. Dagdag panggastos yan. Dako lang tabang po ini sa mga barangay officials dahil po talagang dahil magabos na barangay officials na sa na maigwang ning na may na status ning buhay, may mga nangangaipong maray. Tabang po ning mari sa pamilya pangdagdag po sa mga panggastos. Lalo po nga na nadadangadang ang eleksyon kang barangay, pangtao man po sa mga residente na nag-aagad man tabang. May mga barangay sa siyudad kang Naga na may bagong tukaw na opisyal, asin mayo ng SK o may bagong SK. Hahaputon pasubot kang lokal na gobyerno kang Naga kung paano ang sistema kang pagpapaluwas kang 3,000 pesos na social assistance fund para sa mga ini. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, ngunyan na nag-oobserbar kan Fire Prevention Month, sunod-sunod man ang kasulo na nangyayari. Sa Banwaan Kalibmanan Camarines Sur, Sarong Chapel ang kinakanin kalayo. Aramon ta ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Natumtum nin kalayo ang chapel kana barangay Cambalillo, Libmanan, Camarines Sur, alas 10 sa Kasubanggi. Sigun kay Fire Senior Inspector Jeffrey Hipolito, ana Fire Marshal kana Libmanan na BFP, posible subot na may nagsulo ni na kandila na sarong nga deboto na pinagikanan kan kasulo kan chapel. Giboy ni sa light materials kay Amerikas naglakop ang kalayo sa nasabing nga lugar. Dito po sir, sa napag-investigaran mi po, ito po dakin sa dibuto na nagsulok po ng Manila. Sa kamarayan mo po pagdating katuyuhan, sinasuluhan ko kaya anong karami sa kahoy, pagkakahoy kaya itong building na to, light materials, lipas, instructors po sinalikin ko doon. Siguro po nagkamang po talaga doon si Kalay. Lang natumbas ng Ang nasabing kasulo ang primerong beses na insidente ngunya na Fire Prevention Month sa Banwaan in Libmanan, Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sunod-sunod ang ginibong pag-atender ng conferences kan Department of Health Bicol para sa gigibo na measles, rubella, oral polio vaccine supplemental immunization activity. Obheto kan nasabing komperensya, iyon na matawan tabang ang mga lokal na gobyerno para sa mahiwasan na pagbabakuna kontra sa helang, arog kan measles, rubella, asin polio. Sa pagbabalik kang Newsbreak, sarong mister na nagkalot nin hararom para maghanap kayamanan sa Sangay Camarines Sur, natambunan nin daga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48.
maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, high moral ang mga soldados kang 9th Infantry Division Philippine Army matapos makahampang asin makaulay ang presidente kang Pilipinas sa nagbisita sa Kota Elias Angeles sa Pili Camarines Sur kang nakalis na simana. Pinagpresentar man ni Major General Adonis Bahaw, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army asin Joint Task Force Bicolandia ang mga armas na na-recover na kumpiskar asin isinuko kan mga rebelde sa Bicol. Apwera kay Major General Bahaw, nagsabat man sa presidente ang ibang opisyal kan militar asin PNP sa Kabicolan. Sa satuyang police report, mister na nagkalot nin hararom para maghanap nin kayamanan na tambunan ning daga. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Braze. Sa paghunang makakakuanin Bulawan, sirarom ka na daga ang 54 anyos na padre de pamilya. Aksidente ding natahuban sa Barangay del Carmen sa ngay Camarines Sur. Sigon kay Police Captain Mark Espanya, ana Deputy Chief of Police kan sa ngay PNP, konsideradong iligal na pagmimina ang ginibo kan biktima nga si Melchor Vergara matapos sining magkalota sa nasabing lugar sa paghuna na igwang kayamanan sa irarom kan daga. Alagad aksidente ning natahuban. Treasure hunting po sila duman sa Barangay del Carmen kasi nagtutubod po sila na may ginto po duman, sabi na tigwalat po duman sa iraram kang food kang baliti ko sa del Carmen. Kaya nagano po sila duman sa nagkalot, ipot ang rason puntaan na po nagukay. Pangapudan na sa nakan opisyal sa mga residente na day pag-arugon ang ginibo kan biktima na sinasabing iligal na pagmimina. Ninulit tamayo man ini nga permiso sa tamang otoridad. Ngayon po sir, itong arrogancy mga nagtutubod po baga sa treasure, okay man po kuta yan, mga arrog kayan. Kaya lang dapat po magpaaram po sila duman sa proper authority bago mag-conduct ng arrogant kung papayagan sila or dai. Kasi may mga pag-aadal man sir ang itong may concern diyan, lalong-lalo na sa pag-aadal kung iba't ibang klase kang daga. Pero ano na lang sir, arrog yan,
pag-aarantang illegal, kung sa part man ng mga nakakahiling, magsumbong po sa autoridad para mapundo po yan. And then, dahil na maulit ang pangyari. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Sa iba pang bareta, itinukdo kang sarong nagsuko na rebelding MPA na si alias Kaguhan ang nakatalbong na drum sa Barangay Kalmayon, Hoban, Sorsogon. May laog ning badil, bala, molotov bomb, cable na gamit sa pagpasabog asin medical paraphernalia. Tulos man pinaghali kan mga miyembros kan 22nd Infantry Battalion Philippine Army asin PNP ang mga nasabing mga armas para mairayo sa anuman na disgrasya ang mga residentes na harani sa lugar. Ang pagtago nin armas kan armadong grupo ang patunay subuot na igwa ang mga ini nin maraot na plano. Sa iba pang police report, 3 persona arestado sa anti-drug bypass operation sa Banwaan kan Pili, Camarines Sur. Aramon taman ng kumpletong detalye sa report ni Jerome Briz. Dakop sa ginibong drug bypass operation ang tulong individual sa ginibong operasyon kana Police Drug Enforcement Group Region 5 sa La Purisima, Pili, Camarines Sur. Ang suspect na sinda Dante Listana, 64 anyos, konsideradong high value individual asin dating kuryador kan STL. Paulo Shar, 41 anyos, asin Ariel Listana, 34 anyos, gabos residente ka ng sabing lugar. Nabakalan ng sospek kanin kantidad 81,600 pesos na illegal na droga, asin na-recover pa ang 10 plastic sachet na may log din pinagtutubo ng Cebu na igwanin kantidad 102,000 pesos. Nasa kustudiya ng unyan ka ng mga otoridad ang nasambitan ng mga sospek asin nahampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Sa iba pang bareta, pagtaoning onra sa mga nagbali sa 2nd Annual Short Film Festival naging matrayumpo. Aramon taman ng kumpletong detalye sa report ni Junior Correspondent Christine Reyes. Pinagpartisiparan kan mga maestra hali sa manlain-lain eskulahan kan Camarines Sur ang Sine Manlilikha 2nd Annual Short Film Festival sa pangingenot kang Naga College Foundation Center for Arts and Culture kaiba ang Department of Education Camarines Sur. 5 pelikula ang nagpartisipar sa nasabing aktibidad. Iyo ang Mama, Brotsa, Notebook, Hugos, asin ang Araw na Natuto sa Felipe. Sigun kay Imelda Nardo, saro sa mga organizer, magayod ining paagi para sa mga maestra na mailuwas ang sa indang talento pag-abot sa paggibo ng pelikula. Siyempre natutuwa ako bilang ako ang MAPE supervisor at ako ang organizer talaga nito. Natutuwa ako kasi nakikita ko na yung mga guro natin, hindi sila nakabox. Hindi sila nakabox lang sa kung ano ang nasa libro. Gumana yung mga isip nila, yung imagination nila. Kaya natutuwa talaga ako. Para yung mailabas nila yung mga galing nila sa paglikha ng pelikula. Kasi sila ang gumawa nito. Una nag-workshop muna sila dito sa Naga College Foundation. And then, yung mga outputs nila, eto na yung ginawa nila. So, kaya naging parang yung selection natin ng ating mga pelikula. Nawan onra ang mga pelikula na nagpahiling tibay sa mga iba-ibang kategorya. Nakuha kang Kugos ang Best Sound asin naghakot maning onra ang pelikulang Mama, arog kang Best Musical Score, Best Film Editing asin Best Cinematography. Kinakabahan and surprise and pasaya na nasuklian yung hirap, yung pagod, saka yung oras na ginugol namin para sa pelikulang ito. Maraming salamat sa mga member ng production team, sa sponsor, yung MAPE ng Division of Camsur, sa NCF na co-sponsor ng film fest na to. Pinatunayan kan mga maestra na bako lang sindang matitibay sa pagtukdo, imbes may talentado man sinda sa pagtaon ng istorya na pano ning paglaom. Ini si Christine Reyes para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin i-like ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation
triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak!